El video de hoy es más que nada como una experiencia que tuve, bueno, como un experimento, ya que teníamos que pasar 4 horas sin hablarle a ninguno de nuestros familiares, ya que empezamos a ver eso del lenguaje corporal y tenemos que leer un libro de Flora Davis que se llama La comunicación no verbal. Bueno, para empezar, mi experiencia fue a la vez un poco extraña, pues no estoy acostumbrado a no hablarles a mis familiares. Y pues también ellos como que se sacaron de onda. Decían, no, pues ¿por qué no me hablas? ¿Estás enojado? ¿Qué tienes? Y así estaban insistiendo. Y pues yo no les podía decir nada, ni escribirlo, ni mucho menos. Así es que al final ya les tuve que decir que era para este video. Y pues es todo. Me sentí un poco incómodo, nervioso, aunque después ya me estoy acostumbrando. Y pues aunque quería decir palabras, no las decía. Me quedaba callado, pues para no hacer perder las 4 horas. Y creo que todo fue una buena experiencia. Y la segunda parte del video, que era ir a la tienda y comprar cosas haciendo mímica, yo no la pude hacer, ya que como estábamos toda mi familia en la casa de mi abuelita, porque varios de nosotros cumplimos años en septiembre, casi no salimos y estuvimos pues como que toda la familia ahí reunida. Y entonces fue lo que también facilitó un poco esta práctica de las 4 horas sin el habla, ya que yo estaba como que a un lado de ellos y entonces entre ellos mismos hablaban, platicaban y pues no me hacían mucho caso. Y pues creo que fue todo, fue una experiencia muy buena. Recomiendo que la hagan y ya. Si les gustó el video, denle like, suscríbanse y comenten. Gracias. ¿Dice Monse? A ver si quieres más que pida. Tú échale para que tengas más. Ay, a Emiliano le diste el más grande. ¿Tú Ale, ya te dieron, hija? ¿Verdad? Se los va a comer, se los va a